Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man ghada ilal masjidi la yuridu illa ay yata'allama khaira aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajjin taman hajjatuhu aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana senantiasa Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufik hidayah, diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala umur, diberikan oleh Allah ta'ala kesehatan, diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga kita bisa sama-sama kembali di subuh yang mulia ini melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan semua amaliyah kita ini diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala, menjadi sebab kita dirahmati, disayang oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dilancarkan segala urusan dunia kita, wabil khusus urusan akhirat kita nanti. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam satu hadis, man ghada ilal masjidi la yuridu illa ay yata'allama khaira aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajjin taman hajjatuhu. Siapa yang berpagi-pagi berangkat menuju masjid, tidak ada tujuan ia kecuali menuntut ilmu kebaikan atau dia mengajarkan kebaikan, kana lahu ka ajri hajjin taman, maka adalah dia seperti pahala haji, diberi oleh Allah seperti pahala berhaji yang sempurna akan hajinya. Mudah-mudahan kita mendapatkan nilai yang disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita ditulis oleh Allah subhanahu wa ta'ala seperti berhaji yang sempurna. Apalagi di musim-musim ini orang kada denang tulaknya haji, ya Allah, kada jatah bahaji, minimal nilainya ada sampai kepada kita. Tetap tulisannya ditulis Tuhan bahaji. Di antaranya ya kita nih mulai pagi tadi, mulai subuh tadi tulak, niat sembahyang berjamaah, tambah lagi di dalam masjid, tambah lagi habis itu kita duduk bermajelis menuntut ilmu. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaika. Tidaklah berkumpul satu kumpulan yang mana mereka membaca kitab Allah subhanahu wa ta'ala atau belajar agama, illa kecuali ujian Nabi kita meliputi akan mereka oleh para malaikat-malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita hakikat duduk di majelis ilmu ini bukan hanya kita aja nang duduk di sini, tapi ada orang nang lain daripada makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala yang ikut bersama kita, ialah dengan para malaikat-malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Maka malaikat-malaikat Allah itu sering kita sebutkan, di antara tugas mereka itu bukan hanya hadir, bukan hanya menyaksikan saja, tapi mereka memintakan keampunan lawan Allah subhanahu wa ta'ala atas dosa-dosa kita, mulai kita berangkat dari rumah sampai kita datang ke masjid ini, sepanjang jalan dihamparakan sayap oleh malaikat.
Padahal malaikat itu orang yang paling mulia, mereka paling taat lawan Allah Subhanahu wa taala, sudah kada pernah mereka itu melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika melihat orang yang menuntut ilmu, dia merasa kecil, kada merasa lagi berharga diri. Harap orang yang menuntut ilmu lagi, makanya inya hakun asalnya terbang, asalnya ini macam-macam, inya hakun menurunkan sayapnya. Ujar Nabi kita, annal malaikata la tadau ajnihataha ridan bima yasna. Bahwasanya malaikat-malaikat Allah Ta'ala itu menghamparkan sayapnya untuk orang yang menuntut ilmu karena inya senang, karena inya rida lawan nang kita gawe itu. Jadi orang yang tinggi pangkatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebenarnya adalah orang yang menuntut ilmu agama. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mbah meninggi hari orang lah. Berarti samingguan nih kita bertiga pindahnya nih. Memberi takutan juga nih lah. Malaikatnya juga nggak dibulik-bulik juga lagi nih. Mudahan panjang umur barataan. Asa anu lagi kita asa kurang lagi, bukan asa kurang, dasar kurang lagi. Ya, sembahyang kita nih kada kawah jaka menyelamatkan kita di dalam kubur. Ya, maka nang banilai itu pian nang duduk ini bang sudah itu nang paling kita cari kina di dalam kubur itu nilai nang baik nih. Nah, 1 jam kita duduk di majelis di masjid ini pandang kita hadang-hadang ini. Adapun imbah sudah boleh ke masjid ini kita tahu lagi berharga kada nilainya. Imbah kita tonton dan Allahumma sholli. Nah, imbah itu tuh nak kira-kira berpahala kada nilai pahala sampai jam zuhur, sampai imbah asar, sampai malam ini. Pasti kita mencari, bujur satu mat duduk di sini, tapi itu kena itu kita hadangi kena. Datangnya tenang aja Pak Jepian, tenang aja Pak Epian, ulun mangwani pian di sini. Siapa nang datang nilainya tadi itu nah. Pahala kita duduk di majelis ini. Bujur satu mat ya lah. Tapi munnya dasar buju-buju kada dapat taufik hidayah pian nang satu mat nih pada mau duduk. Nah, kita duduk seharian di warung misalnya atau kita di rumah kita macam-macam tadi itu. Amunnya kada ada nilai ibadahnya, itu kada ada apa-apanya, kada datang kinanya. Amalnya tuh sia-sia aja. Tapi bila ada nang sesuai lawan ajaran Rasulullah nih, duduk berangkat sembahyang, kemudian kita duduk, kemudian pulang sampai kita sembahyang isyraq, dan kita kerjakan adalah mengaji, menuntut ilmu, itu sudah dijanjikan Nabi sudah. Pahalanya itu sudah dijanjikan ya seperti yang kita sampaikan tadi akan seperti kena dinilai Tuhan seperti orang nang bahaji. Nah, jadi jangan diremehkan kita duduk setumat ini nih. Setumat aja insya Allah ya lah. Paling mulai tadi sampai jam 6:30 kira-kira. Habis itu makanan, kira-kira makanan pulang bang. Nah cuma makanan dulu tambahannya gitu menambah ikhlas ya lah. Jangan mulai di rumah nih aku mamanya habiskan aja nasi lah. Ini malam subuh jumpa masak pulang buahnya kira-kira aja. Pas luput yang lah. Karena ada yang menyiapkan macam-macam. Nasi sudah habis di rumah. Wah bungul ban aja dikira kan masih kita di nasi di rumah habis, iwak kering habis, nasi kuning habis sudah. Minggu dua kada turun lagi sudah. Nah jadi itu tambahan menambahi kita ikhlas saja di dunia aja. Nah kayak itu sudah. Apalagi di akhirat. Apa aja saudara aja ilmu dapat parut kanyang. Itu tuh prinsipnya tuh sudah. Nah jadi ini luar biasa kita. Jadi jangan kita nilai sedikit nilai nang duduk kita di sini. Kayak biar mengantuk kada apa-apa juga. Biar hapian duduk, nggak ada aku jangan kada paham juga jar guru apa. Biar aja duduknya aja bernilai sudah. Ayo aja kena. Ini orang nang meninggal ini tahu tuh sudah. Yalah. Napa nang dibalas oleh Allah Taala kelihatan sudah. Nah, kita kayak itu juga kena. Apa balasan kita nih? Mesti kita mencari kita nang panting-pantingnya. Aku semalam bersedekah, aku semalam ini nah banyak ada itu sudah. Minimal kita nang kada bamudal ini aja sudah. Sembahyang berjamaah, duduk kita diam sampai itu untuk membacaan. Itu kena di hadapan Tuhan nilainya luar biasa. Di hadapan Tuhan nilai. Tapi bagi orang nang kada paham, bagi orang kada diberi oleh Allah taufik hidayah, kada daya nak hati itu. Nah, panang dibawa kena. Maka malah kalau mautnya jauh parak kita sih katanya sudah. Belum bulik-bulik lagi ini. Iya. Ya sekali lagi mudahan panjang umur barataan itu. Di minggu yang lalu kita mengisahkan tentang
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke rumah Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Lalu melihat Fatimah ini menangis sambil menggiling gandum. Kasihan Nabi kita, lalu Nabi kita suruh Bismillahirrahmanirrahim. Ya Nabi kita, wahai gandum, wahai penggilingan, berputar dengan sendirinya, berputar. Ayo ja, buati, napa hendak ujar si gandum nih, ujar si mesin nih basuara. Ya Rasulullah, seandainya pian suruh ulun menggiling seluruh gandum-gandum yang ada di timur dan barat, seluruh dunia nih, sorong aja kasih ini, aku siap. Kenapa? Karena aku takutan danya. Takutan aku kalau kena di dalam akhirat kena aku ini jadi batu panggangan di dalam api neraka. Karena Allah Ta'ala memadahkan kayak itu. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. Ini si batu ini beisi perasaan inya. Inya rancak mendengar ayat Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Hai orang-orang yang beriman, jaga diri kamu. Kita dulu kita jaga. Imbah itu siapa nang kedua? Wa ahlikum, keluarga, bini, anak. Nah, itu tanggung jawab kita itu. Dari mana kita jaga? Nara, daripada masuk api neraka. Bila kita kada hati-hati, baik bujangan aja sudah, jaga diri seorang aja. Tapi bila kita hendak, ya tadi, tapi berpikir kayak itu bujangan ibadataan ya. Nah, tapi karena kita mendengar kelebihan orang nang berkawin itu macam-macam, semalam ibadahnya bertambah 2 rakaat orang nang bakal warga lebih baik daripada 80 rakaat orang nang bujangan. Firman lagi dahulu 80 rakaat ngantuk subuh ya, wah ininya 2 rakaat ya lagi sudah. Misalnya tuh ya Allah. Itu kan untung sembahyang pulang. Kadang-kadang hendak sembahyang nggak mana pulang, ini ada aja dihadapin aja. Nah itu pun nilainya luar biasa juga ya, dapat pahala wajib si bini nih, kewajibannya mah kita sembahyang sunat, Allahu Akbar, Allah bidi sembahyang sunat. Oh jangan lagi sadang sudah nih nah kesayangnya nah sudah tahun-tahun pil untal sari sarigala sudah nah kena dulu sembahyang dulu aja Allahu Akbar. Itu kada pintar ngarannya, tak ambil nang sunat tertipu ngarannya semalaman sembahyang tahajud sembahyang subuh parai misalnya ya nang kayak itu. Nah jadi nilai orang nang bakal warga itu diganali oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya memang diantaranya kenapa maka baganali nilainya lawa ngalih orang bakal warga itu macam-macam nang diurus. Di antaranya kita dahulu mau urus orang, sekarang bila kita sudah bakal warga mau urus bini pulang. Bila sudah babini kena lalu anak pulang tuh kena. Bila nyanu anak pulang nang kedua iya pulang, maka lain-lain ini. Ya nang kadalas behuban tuh abahnya tuh. Umanya pun pusing macam-macam kada lawas ya segala-galanya lantur baratan awak. Kenapa ya mau urusi anak keluarga tuh beta tapas, masak ini macam-macam. Nah lalu diganali Tuhan nilainya, ibadah-ibadahnya tadi tuh. Jadi ujar batu aku takutan kalau aku ini jadi panggangan api neraka, karena Tuhan memadahkan panggangan api neraka itu manusia lawan batu. Jadi Nabi kada absyiri, gembiralah olehmu. Fa innaki min hijarati qasri Fatimah az-Zahra fil jannah. Karena ikam wahai batu panggilingan, ikam kena pacangan jadi batu bata istananya Sayyidah Fatimah di dalam surga. Kamu kena jadi batu rumahnya Siti Fatimah dalam surga. Jadi sama-sama dunia, sama-sama langsung umpat ke akhirat juga. Si batu hajinya hendak masuk surga. Itu yang kita riwayatkan di minggu yang lalu. Akhirnya batu ini tenang, ya kan? Kada lagi sudah nang apa ngarannya menangis sudah. Karena pajangan masuk surga. Nabi langsung menyatakan itu, maasi lawan Siti Fatimah, hakun aja manggilingakan kayaknya sampai ke dalam surga sama-sama. Nah jangannya kita tuh kayak itu yang sama-sama tuh bini hendak mau surga, laki kayak itu juga seharusnya. Ayo jamannya ikam mana mau surga aku kain aja dulu jar. Bedudi sedikit kan kada nyaman dalam surga tuh. Hendak tuh sama-sama beimbai dunia akhirat. Tapi amun ya hijau tadi larang taufik hidayah Allah Taala itu. Bila kita sudah dapat taufik
apalagi ngaran taufik ya Allah, hidayah pulang nang bini pulang. Ini harus bersyukur lawan Allah, istiqamah aja lagi. Kita bermusuh lawan bukan lawan siapa lagi, lawan iblis yang akan mengganggu kita siang malam supaya hilang taufik hidayah tadi. Nah, jadi dijaga bujur-bujur. Minta lawan Allah Subhanahu wa taala supaya istiqamah. Istiqamah dalam kebaikan. Al istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah terus menerus dalam kebaikan itu ujian Nabi lebih baik daripada 1000 karamat. 1000 karamat bisa terbang macam-macam, tapi sembahyang belang kambingan misalnya, atau pengajian malam ini turun kita maksudnya ada kita sebulan sekali, nah itu kan istiqamah ngarannya, itu belum lagi dapat karamat lagi. Tapi bila kita tuh kawa istiqamah tuh alahan pada wali sudah. Wali karamatnya 2-3 buting aja, orang nang istiqamah aja Nabi kita itu lebih baik daripada 1000 macam karamat. 1000 itu banyak ya sudah. Nah jadi itu yang kita harapkan sampai ke akhir hayat kita istiqamah. Sampai kena pengumuman juga kena. Sementara ini azhar pengumuman kena, ada saatnya azhar diumumkan orang kena. Ada saatnya untuk pengumuman nah begilir mati jiwa si anak. Ya kita ibaratan kayak itu ibaratan, bukan hanya saya ibaratan sudah. Tapi kita dia banyak catatan di hadapan Allah taala. Catatannya tuh ya dari sini Bang, sudah banyaknya kita beramal sudah. Jadikan masjid kita ini masjid jalan menuju surga saja. Karena kita andaki sudah pengajian ada, sembahyang berjamaahnya ada, supaya nyaman di masjid, ada asinya pulang. Malam ini karena pindah dingin warais, jadi situ aja berputar. Sebelah sini kada berputar jakanya dingin ya, supaya nyaman. Nah, jadi betah kita di dalam masjid ini, segala-galanya dipikirkan orang supaya nyaman beribadah sudah. Tinggal kitanya aja lagi sudah. Jadi surga di dunia nyaman, kena akhirnya ujungnya silahkan jemaah malaikat. Tuh pian sudah siapkan rumah pian sudah. Di mana? Kenapa maka itu? Karena ikam dahulu sudah menyiapkan sudah. Subuh sembahyang ini sembahyang ini. Di mana tempat lokasi surganya? Itu Bang, di kampung ikam seorang juga. Di masjid itu Bang sudah. Soalnya ikam itu bila kada ke masjid, kada lagi tempat ibadah sudah. Menyumbang kada banyak juga. Ya lah. Mengabulkan hajat orang, kita di sini luar biasa. Pengumuman habis ini ke rumahan, tiba aja rumah orang langsung tuh. Sudah tahu pahalanya kalau sudah dahulu kita. Sama beribadah mengabulkan hajat seorang mukmin ujian Nabi kita sama beribadah seumur hidup. Mah luar biasa itu kita. Tuh koler juga tulak misalnya, makan kadang makan urusan belakangan itu. Enggak ada bisa makan nasi kuning guru aja, kada usah makan duduk barang situ ya lah. Kenapa kan yang dikilau bawangnya aja kah? Yang penting kita umpat hadir niat mengabulkan orang. Karena di dalam kitab Hidayatus Salikin dahulu orang yang mengabulkan hajat saudaranya itu sama beribadah seumuran ya. Itu semua. Kemudian faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam libnatihi Fatimah, imbah sudah dihabarakan oleh Nabi kita ikam ahli surga wahai batu. Karena ikam jadi batu istana Siti Fatimah dalam surga. Lalu Nabi memberikan nasihat lawan anak sidin nih. Karena yang ngarannya manusia tuh kan mengeluh tuh masih ada sudah. Bata tapas, menyuruh anak, ini laki lah nak minta masakan nasi samin, nasi goreng lah, inilah suruh-suruh taruh masak seorang ya, tak ucap juga akhirnya sinang bini nih lapah ya mah wajar aja nang kayak itu tuh. Biasa aja. Jangan sarik talak 1000 aja, hanya sekali mana bini mengaluh sedikit aja ditalak oleh si laki sudah. Dikira kawin tuh anak kayu nukar gogodoh kah hari nukar buang makan nukar pulang kan ada kawan yang kayak itu Bang ya lah. Orang nih menyerahkan anak nih lah bini lawan kita adalah orang sudah menggaduh menyusul berapa macam-macam sampai dikuliahkan orang kadang-kadang sampai macam-macam. Kita membayar sedikit aja nyahapun bakurban menolongi kita nih imbah itu pulang kita nih baringan gawian pulang kawas sembahyang berjamaah. Kenapa ya ada nang badai tapas di rumah sudah, ada namang gawian kita sudah ya jauh lama lu Nabi. Apalagi alasan kita kada takwa lawan Allah Ta'ala, sudah ada nama membantu kita di rumah sudah. Dahulu alasan kada ke masjid, kada pengajian, kada kau nuntut ilmu haur. Wah ini sudah ada menggani di rumah sudah. Dahulu nah bermasak sorangan lagi bujang, wah ini ada orang masak sudah. Napa hadangan bini memasak kita Allahu Akbar. Anak sembahyang Jumat hari ini misalnya baju putih, mana baju putih? Tuh jadi ini sudah ada, ulun satrika akan bagantong sudah. Dahulu kita kata kawan macam-macam misalnya, sudah ada. Makanya si bini tadi itu kita dapat, pasti dapat jualnya sudah.
Mandala ala khairin kafailihi janabi. Siapa yang menunjukkan kebaikan sama menggawe juanya itu. Nah itu keuntungannya batolong-tolongan dalam kebaikan nih. Amun baju gesan nang tulak nang unjun tapas sorang aja itu ente. Mun baju gesan misalnya gesan kada beribadah nih. Amun gesan beribadah nih pahalanya ada. Pahala jo pang niat menolong itu ada jo, cuma nang jelas itu ibadahnya itu. Nah itu nang kelihatan dulu. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam li ibni Fatimah, "Lau sya'allahu ya Fatimah la tahanat lakirraha wahda." Seandainya menghendaki oleh Allah Ta'ala wahai Fatimah, niscaya si panggilingan tadi itunya berputar surangannya selama-lamanya. Jakanya Allah menghendaki itulah berputar je Nabi, berputar lagi jadi kan tinggal buat ikan pada lapah lagi begawi. Jakanya Allah menghendakinya kawai kada bermatian lagi kada jaka anu tala mesin nu kada usah dibusti minyak macam-macamnya bisa aja. Karenanya sudah berjanji sudah ulun siap sa duniaan manggiling sini ulun siap memabriknya. Jakanya hendak nih Allah Taala menghendaki kawainya. Walakin cuma je Nabi aradallahu ta'ala ayyaktuba lakil hasanah wa yukaffira laki sayiat wa yarfa'u laki darajat. Cuma ujar Rasulullah wahai Fatimah, Allah Ta'ala ingin bahwa menulis bagi engkau kebaikan-kebaikan, menghapus segala dosa-dosa ikam dan mengangkat derajat ikam. Jadi amun ikam santai aja ya Allah, segala-galanya bibi sister menggawinya, segala-galanya sebutin aja gawian bini itu berabah diranjang itu bang sudah itu jangan nang wajibnya nang sedangkan nang sunah-sunah nang bonus-bonusnya ini kan ikam ambil kayaknya ikam dosa banyak, kemudian pulang kebaikan kada banyak, derajat ikam pada mau naik-naik. Nah kan kayak ini amin-amin mulai tadi amin ya kali, alhamdulillah panjang umurnya alhamdulillah kayak sidin luar biasa. Ya kayak tadi imagine ya Allah kita hirin hendak menurutin nang kayak itu sin turun dan Allah Taala panjangan umur sidin pulang. Amun kita secara anu sidin berdahulu sudah. Gimana? Alhamdulillah. Makanya sih bersyukur benar. Nah, kawa kalanggar kawa masih gini menambah timbangan di akhirat tuh, nah, menambah amal tuh di akhir umur supaya kita husnul khatimah. Dan panjang umur sidin kita berataan juga ya Allah. Hendak Tuhan kayak sidin juga. Ayo umur berapa tadi 40 berapa sidin? 47. Ayo nang mana nang 43 siap-siap sudah nih dah. 45, 47an diambil orang sudah. Udah tahu nya malaikatnya ada tahu dia nya pilih aja Tuhan. Nah, ini jemput orang ini nah. Umurnya Tuhannya 30-annya ambil. Ada mau kada kawa, mau kada mau ambil nyarat di jalan kan ambilnya juga. Ulun nak boleh dulu ambil bini dulu kaina dah kada usah jangan dipikirkan mati kita kada berpesan-pesan malam tadi aja kita tawaan aja subuhnya mati aja iya biasa aja nang kayak itu ya kayak itu bang jakanya nabi jakanya aulia-aulia Allah nang tinggi makamnya malakal mautnya datang beizin dulu lawan Tuhan beizin lawan si hamba nih beizin ya Allah ulun hendak mengilangi Haji Badri nanya cuma aja ini wali ya kalau wali nih nah jadi jalan ayo terserah kamu ku izinakan tapi maaf kasih itu dulu anak behilang kah anak mencabut nyawanya kan bila anak mencabut nyawanya bupadah dulu ininya bila jadinya oke cabut bilanya kada jangan. Nabi Musa telah malakal maut nih maaf ikam Tuhan cabut tuh hambaku Nabi Musa maatnya habis umur sudah langsung anak mencabut malakal maut ini berbentuk mendatangi Nabi Musa. Assalamualaikum wahai Nabi Musa ulun tugas hari ini hendak mengambil impian sudah menghadap Allah Ta'ala. Nabi Musa ini kada siap lagi langsung menampar tamparnya malakal maut pincul aku jesirin kada maapa garang kan anu basah mati ini kada pun Nabi Musa bebulik lawan Tuhan ya Allah kayak apa nih Allah hambamu menampar dan bangkak matana. Nah jadi Tuhan orang betakun beri pilihan dulu yang langsung ku mati jangan kayak itu bila jangannya kada kayaknya dulu tapi kan berikan kabar gembira wahai Musa padahi kamu hendak ada bertamu lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sudah lawas menghadang ikam sudah
Allah Ta'ala sudah menyiapkan rumah ikam macam-macam sudah. Lawas mahadangi sudah. Anak bana Tuhan batamu ikam sudah. Ikam kadih nak batamu. Kalau Allah Ta'ala nang menyayangi ikam, nang berikan mukjizat ini macam-macam. Kisahkan kayak itu aja Tuhan. Dilajari Tuhan. Malakal mautnya. Dikisahkan. Lalu Nabi Musa berpikir. Iya, cabut sudah aja. Itu Nabi Musa. Amun kita kan ada Nabi Musa lagi. Bila habis langsung bendera bandak di halaman sudah. Tindak langsung dipasang. Ya kayak itu sudah ya Allah. Mudahan panjang umur sekali lagi. Nah kemudian cuma ujar anu nih lah, ujar Nabi kita nih. Jakanya Tuhan mahendaki bisa aja berjalan seorang, cuma ikam wahai Fatimah kada banyak beisi amal kina. Umur sudah handap kita nih 60 70 ya Allah. Kada banyak dibanding orang dahulu, sedangkan surga ini larang harganya. Mahal, kada gratis itu. Disiapkan Tuhan dua supaya masuk surga nih modalnya ini harganya ini macam-macam.